Bona tete na bona yeye ndedi ndolo na musango babe dongo lasu o dinala tete muna na mudi musangi. Amen. O nyola joela sula bonba wenge di mala olanga o kalata homa bepasi dom na mtoba miemba botia dom na samba na tena mwaba nde biana di ma langamo e selebiso di longe o nyola e duba loba mwenge ebea na mulombi na di bua motabila nyambasa nune motabila nyambasa nun mubupeda Yesu jika isono bua bongo o temene ndutu o dina tika dina nyanue di onyola nama tombuane ekoto tomba samedila bana pulende bambabe ombo gami bobi keba neba mawona nyoy jeka mene mopi odina tika dina nyanwe di onyola nama tombwane ekoto tomba samedila ate bate yambanginya o jana lamdongo nale dino e alango bongo namba tosun o dina tika dina nyanue di onyola nama tombwane ekoto tomba samedila. Alléluia. Ohoma dom na mtoba miemba dom na samba na tena mwaba uten e tila bena nde na momele binyo abonate angameye onyola babena bamawane jabane na malambi dingisebe ledi bena lokono panda etum na babo ebanja nika bato basi mabolea sangwa su Kristo nde di bumlabu nde onyola biala babu babwam na balele bamawondo milema ma beyemeki babatu ebanja singane lanyu di bian na bese onyola nika na mabwam nienge onyola nyu na mapula na lube jangwa obola bwam nde lube na peny na bobe loba la musango amendeda ke ya Satan oasa matanga manyu o sona ponda ndeda sangwa su Yesu Kristo ebe na binyo. Amen. Bona tete na bona yeye Paulo ende o ingusa miemba obola ba Roma Malia mao masukan otete na din leta. O mamalia eno o bola babo. A tutele babo na bokwe o nongo jangame. O nyola bato ba jabane na ba malambi. Bena o langwala mbale. Ba makayende mabu.
Ndi a bise pebese na beibe kabeyemeki babato bena bamakase tonjende. Beyemeki babato bamakase tonjende. Jitalangedi ninkande eyokibe diboa la bana baluba o mwemba o longe labu lamudi eyala ewo ye na epoti na bidangwe di babu yende obia la lingea dube labu. Obia la lingea dube labu. Bona tete na bona ye lingea la dube di mabaise nginya. Di mabaise pon ma linga nde di baise pe di bie. Bona tete na bona yeye ninkanya pulande ukwala na wentena lambole disi mesele dube longo na dilele nyolo o jenene longo o mutango ya tete na ubibulu bongo utengen ubene malinga na bilemona malinga mabusangi mena mabule nunye owa bebe ipolu na asontane na osi meselemona asole na tenadidi mene o takise beteme di bongo badube nde nika miso masu ponda iwo o mindenge masu to o ebasinde to o mwemba mamumbwa nonde miseng mi pepe diti mina wele museng mwa dube lasu umbusa opuna di wele ndimo boso ebanja mondi makotele biso odi janda nde jitalangedi mwa singedi ama wele no bene epolo abandolo mun mudio mwa baise biso na dibe jangwa mwa baise biso na dibe ipenye na bole ala sulalo badisi be ewolo bole ala sulalo badisi be tete abandolo o Kristo o walane la ipasa suboso o mwemba dom na dibua dimaso o tena Paolo amabola mbonga buam o nyola sengane la banan ba Roma. Biso pe janga memba ise biso memyodi njika mbong Yehova amabola no onyola tinga melasu. Itinga mende na mo onjika janda omuwaso mwanje nyana nikanye mo mwenya nikanye pe biso mwenya o wele biya mbong nde di bimbong papa lo ba amabuise no nyola su ebanja bibolo basu dibimo bona tete na bona ye jana ne biso momene na Yehova nyana nukwadina disikusi mudi mwa bwala to mabongo nde mwa nginya mabole biso epolo bile mona tete ungwa nepe biso bona nemo obetemiri basu babunyate dikakila lo balimbale lipe kengenge akwala na omwemba mlonde mwaba amende dake ya Satan oasa matanga masu o mbusa sona ponda amende dake ya Satan amadake ya pemoni kamene. Haleluya. Nde akwadina adake andi Satan owasa matanga masu ninka nyangamende we msebiso o iyo o sontane na papa loba ete obola bisope jangamene obola
papa loba ete obola biso pe janga mene obola e ala emalie biso na Kristo momene ata kwalana nate na tatan tete amabola mbape na mabola ya pulana dibe ipenye onyola dongo lasu dika kila loba ditem nde yete na Satan anga mende dakabele uwasa matanga masu ya plana bisope di bena je ola su dongo lesua oitemte Satan emende dakabele wasa matanga mongo oidangote Satan emende dakabele wasa matanga mongo osi sote so senyolo osi so sete nyolo na mamala matanga mudi na mudi o wasa matanga mongo Satan asimende o dakabele onyola nikande bona tete na bona yeye na londo no mongele masu na etumte di mabwano nyongi na Satan adakabele di bonsan pe matanga masu longela su diwe pende nyai mumudi mupoite di maseno tanga ndi dakea na Satan a dakabele seto so motonye iyo seto motonu dimbe di nyolo seto motonye abange esua ndi amende bene epolo udakea Satan tete momene abulina dinonge dongo nyanyilo ndi mbom obe bukedi akakane no onyola babe seba matingame odinala Yesu Kristo sango. Amen. Niambewe kena mabulande owa masoma onyola bonbunya. Obodi ewei. Dinalongo di sesabe. Yende ndedi. Ebanja jita. Be kusidin jabea. Otet nani kubudipe biso eyala. Emaleye biso. Na jongele biso. Nje yanga membe bidangwidi basu. Osasao. Ebise biso na Satan amadakabele. Tongwe na uwa nde uwasa matanga masu. Nabina utopite o malonde pe. Ongwane biso na dibe penye. Obolane mudio kabwa modnala Kristo Yesu. Tata na sangu. Na mabake mikusa na bana banyuwe o dialongo. Obibe boloba moa singeri. Ne kengi se babo. Batia babo nginya. Obinje matombe mamboa masu. Suele. Suele na bembe buki dibe malele te nyolo. Belele nyolo. Onyola lunge la mamamboa ndi na lunge la mote. Na mabele wa onyola mwemba mongo. Yehova lubala ndedi bene punda owane jongwane. Omunu diyo matubotobo leye biso ojakwane wa na ubate bisonginya. Bate ya bisonginya. Bate ya bisonginya. Kapoka njedi longino ate bate ya bisonginya. Na nin kajali dino e alango bongo na biso tosun. Ndena o Yesu watitimbe. Ponde poite na oniya dake ya Satan matanga masu makenja ka kenja kwa miende mababa ma bise miangomongo mabwam na didake monduta o Kristo Yesu nolia biso o kanena atetenya sunye omon dina longo di dubabe jani alongo di jemi alongo di bolane wase kanaje nomon bola biso da wenge kana minya mese. La kise ma usema su. Kana biso pedi ma la kise no ma usema ba ma usane biso. Osidiele biso ma kekisande sunga biso bube. Ebanja jani ajende longo na nginya na sesa bebebese. Amen. Momene Yehova. Abate yepe binyon nginya nika mene. Na loliele bebuke dibao. Olongela nyula bunyate. O Kristo Yesu sangu. Amen.